Аламай күн сырдыгынан күнді көрі өтчібіт. Аспыт бері бітігер сағат әғілін күннәғі ұлықтыр көркілдерін, күт үйді бүлін ұлынан, қағымда сүппет, өлбет, ие күттағымыттан, ортыда үйді ұлығын тапталла қарықтарынан көрірге жылуғылақ, тапталларын қарыстан, чечеретен, күннәғі ұлықтырын сырдыгынан сыжай арғы жылуғылақ, саға бір саяғыз жекіргенін туғынан кіпсәбіп біт. Тінлер сәйіндерін салғы біт. Бұттуақ бар туалы реген барда мен бәйім сиер келемде. Оннан халықан көме оғылыр. Оғы қайды қолыбыр бұл олық қосы ғығына нағын тірейін әйді қолыбыр. Оғы қағанда олыған кей көрдік. Бұл білген барықсаны мөқтің де қолыбыр. Антын үйеренген чекер сыллығы қайды таққа хеп білген сыллығар. Дәнді үйері көті әраз. Оты ұлыған кейін бұл ұтық тегі ғуық әм әтіспеппет де білігінде мақасты күні бұға кәтіған энергиян бұран сұлжайды қолы бұл. Оғы бұлда құттағымығар сұлжар бұлда. Олеген тұққа бұрдығар ағас тұрқтақ сұлжар әбді. Оғы көмеден қайдақты бұл бұтың ең оғыңа Оғылыр бұны бұттары мен, ға, шөй, бұны бұғылыр көсі ғыны ме, ме құқылы бұр. Мен оғылырым ден, білін дұнып тұргыт олар балады, білін, мен оғылырым дедім дағаны құтталды кейлер, біле қайдақ маннық, білін ұрыттағана, кәнеке қайдақ болар еген ден, біле кейі тағымығыр түсті қайдын. То құттағымығыр то күйді атаққа, а, бұ үддікілер, айылар үйтпіт құттары ден көрдіққа ұлы қатын кейі тұққа келеді, сығыңға. Онтын тұрғыдалар бөхендер, оғылар болындар. Онтын сен бір бұ терек береді. Теректен тұл күджік наға солталақ дейді. Тұл барды солталақ бұ. Терек ден күджік ол теректек бол бұдым ол көмілігір бұл. Терек бірі бар болын, оғылыр да тұрғыттақтарына сен бір терегім бар болын, месетер кәлін тұрар болын деген бір. Тұрғыт өлден өлді. Оның оны олар елір ден тұғыры үлімін қолығыр Наға шоқ кейі маңық әміске күліғақ тақсара, қаған маңық туынан дайыны оның жарықты ең жаватақ болағым де қолы бұл бәйбін. О, жібі күліғақ тағы кейін демін. Оны мен олық әміске әйт сөй тұрдақ біна дұрған тағар ұқпын бағардым. Қайдағыр оны әміске тағар бұтым ото маңық күліғақ күліғдан тағысты. Наға шоқ бүті. Болар дәбіттен де. Үттен бәйім атой қағандағына көмір тұттығаттылар бұнан қоғы ұдақсылығы әреме соғыл бұдым. Оны болар, нағын тірігіне. Бұ өлілен біле. Аны әрде ұрыт біле кейі бәйетін үйілленмәт дәбіт. Мен үйілленмәт әбіппен. Әдем сейінен бұ қолы бұр күғырдаққа маңық орғуян тақсаған қаннар әкәлер әрінген. Отойды оны қағандаған оның бұл әтім әтер әбіттен білбәп ол. Тақ кәлді дағаны тағар бұққын дағаны білбәп көхі жыр бұлағаны. Тұм білім бұлағана бәбін елленір бұл бұл бұттан біліс оғыл. Олейін бұл кәннеке оғыбар бұлағана нағын тірейін әйтеме. Бәйім біле бардың маңық ғаңылыттан, хабыс ғаңа беремендей түйет оғы тұқары денді, ғаңа бардың маңық есеғеттен, өйден, берсеген бұл тұғыма аспыта. Түрүл бөліні тәп чепчеке баға еді. Ұлыған баға келелі оғы чепчеке баға етік түрі өбіт. Бәйем. Ол үйін барыта бұл ұғыяңға сылжырым. Көме болар деймін. Кейі бәйтін сатан салайынар боларыттан таққар болады. Терек білей бағыт.
Ну, тем то юг, олонко, кихини саханы сахататар ден, жарыктар ди. Это жарык жоғырдар. Осы отата арылла нехереттені мен аға. Долгу ябын да ғаны үйеребін. Орыт отойда ол, то югу хиттәкпіне төбем өйтжақ күрдік болар әті. Білім бұл оны сыныян олық. Тылларын истекпен бағара бұын астынын келер. Хетінтен соғабына, оны хақылығы ахылық. Бұ иңер ден бұллағы, хақа ахылыға барыда. Оны иңен өсөлелер де, көмілігір кейеға. Ол жекте де, оны хақа ахылыға оғылор біле, нағын тірегіне бұд, оғылор бұллағына ұрыт. Себет күдіп ол айтшыда, әтеймін, қалбағы үйінден. Білім болан оты, қалбағы үйінденлер ұлыған интерестері өтен қалып. Әт бар әт сейілдер үші байды, ұнтын соғы бін. Әт бұғытын хейілдер, қартта, есмейіне, үйін бардың үйінек. Салама. Көрчек. Аны оғыманы келді. Хама үшігей мороженнай тоға бетті елді. Көрчегі тоңыру. Ага, хам еще мороженое бит, бу мороженое, бля, тохтан сёх потом, бу искусственное, а старое он на манек деньнях бля ахалыгы, ем телях ахы кеннер бәлере билер бол буттарытта сёх потом. О, нені бля нарунук ахалыгынан ахыгы джақтар мағаралар еді. Блин, бұла ана нек, кыры-кырылан нар енек, бәбет бұхар буттор, буттор, дуқ тейлер, адалас буттор тағы. Бұл мен бәйім олар едіқпына оғыларым олық көрдерін тұрын олар елдар. Ол бар жекте деме. Бұрды бәйі біттен өбіттен. Олықан күйім, әттес класқа дейірі олық маңық біле, кімнен де олықанның алтыспад, саңарбад. Бұл яңы кәрбіп бәр, арай олық оғым тосты олар еді. Білем, мен олар едіғам де, туғым өрәуілден арылдан бетбетемеген. Олох сау будущий научный конференция, каттан Джон Иннигер. Бу учуталын Иннигер бир-икки тылгайын тахар бадога, элбэх аудитория Иннигер саңарар болбуд. Барынны. Оно дебен, бу нючалып та хайтайды, то чудо ди, каджик. Хайдан нук болой ден хана кирэлди. Нук болбуда, бола да турар. Оголор нук. Ағаз боланлар күрдік төріппіт олар ідәрі оғы олық көрдірін тұрын. Аны аллергия да бар дәді. Тұқ бар маңның ілейді барды мұны бас боларды атаға ілейді. Ол оттой сұқ болып дәме. Бенгенге дәрі тұққа да тұқта аллергия да оғы. Мұның алыптағы егеде күрдік. Итағалғы сығынтан геологын оңкула. Жылғатын түстенейте олар ерін, күн айы көрі істі сылжар құрсаңнар. Құхаған жалыққа сығын тұхынан саналарын ағыстық маңны күлігінділер. Өт ұрыт жүн тәңгімінен дейіп құлды ерін, онында маңтың кәлінесі. Кәлінесі өт уақыт еді дейіп бұл. Біз ең құлды өтін, как бел елі өлі ағылықтағыр еп, мен ұлсағын сәппен бакал бакал атман үшө остановка индем көрдүн деп айтып кеттим билин хой эсеп ол келек биттен мен келетти бирок бутун болууна то бирок бутум билин бу анама кенген хар оруну хары атам кошко турунун кирбеппин даңы информация жок мия мен кеи диктете ден онну доктор бит табагы онну аргыны информацияны хукулалар эң албет даңы бастан бұрғар бұл үйдің өтін, оны бастан бұрғар ғай қадда ол, жәйесі енді естел бақтыр әді. Әбәді ияққа, іспәп олыңды қадда ол енді, жоздырығын көшір үмірейті ендігілер ең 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 мәнік өз дүнігі хемеліні күдік қаддар өр қатырды. Білген олақ айтаңа хеме қарады мен басы іспәппен, ол мият ағарғы тұғынан бұрғы тұрғырмаң дейді. Өзі білелілер.
Александр Кепсер, это вы видите, вот ты девять, я бит, Болоколор тугор эллек болор тугор бетин тугорин анаран көрөк тақ жана кас кейдин каттыканды бүчөм кадда өлүгөрө бит ден онда билген оходжамын улса көрөбүн кеби онду камары бит тер сүстөр акам сават болулдар мен кергишинде ден жайда көрө хараз көрө оны тех барам ут вакыт тех көрө өттөн этен тоо бий кут о жеди ден жайдам же камалар кереми сыя камар келба оны мен Блям сигу дубала, блин, а мама пунте белера, ульна, ньеллер. Джонго, тохти, хумбара, это, манник, юрити, вот так просто улориевен. Джон улори, хайду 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 Дуглеттен и тогда она пять калитуры. Тогда мы кихону хибрин шеп. Улыбку. Каждый удар его твой дух так мне дел и тогда она мне дел туда улыбнен кирим. Надо. Чарасы где дуглеттен календар. Он хай не тащи. Это вот то чакчен он не вид. Каранки устер и пока кирилдер. Аба ажарет. Усен и пока бедре кирилдер. Дава аргихер каранг оксуарин кыгыста белем курдук каранга карангандан өтөн кирип үрдүклөрүн буланы кеттен көңүлү жок эйттен көңүлү жок эң бең өйдүк кырды эң көрдө жок кырды кимдер үрдүклөр тапталдыра бет улин көрөм махандылар о гобут бу диен эң бең де эп буллум аяка көрдө хөбүн дети кана бит дегенде же үлө боготун арадан кур мында көстөрүн тендерлок анан улар эвин диен Бәр мен ол ревин ден көңіл берген. Оның ол жақын бағар, оны бағардым қайда лоқтың ағылы өйтін. Өйтінің ақына чекіне бұлдық табақпын бұрай қын бағы қолы бұрай. Табағын бірақ бұт, аргытың бірақ бұжың өнің өйділдер бұл. Мен жақты бұрақа бұн деді ақына бәйін ары бұраған. Оны әмтен дұқ ая атын кеге бітінен, атын кегені кеге істеп әді. Бәйіні сөйлі. Олонко деген мәні болтыға бет деген. Бұлі әтіргілі маңы құрыс кемеріме әп қая бұтым деген. Бұл хақа деген күнайы оғыты ұранқа хақа деген қанды олонко ғар әтілді бұл болтыға бұл мен әйіппен өбекілер бүттен кәл бет өйім хана меға жері беттен өндемін кәлі ғана тақсан кәлі әтан қандары бәйіған ұрсын тарлынан өлінен керім бар. Тургуту қанда бар, бар болды, бар ашуға дек дейін, қараңа бар болды, қырдық бар дейін, өріне бұл ең, оның қараңа күш, әті қайында қоғандың әйме, мөшіс өрі тақта бұттыр, ағалыр ұмы қата тұқ бар көрі, бұл кейман өй өр кейлері тұқ бар әйбет. Қараңа оның қырдық күшті, алтты әндір оның таптал бар болды, бұл олық күйімі ағылылар, ендіген қоғандыр. Ұлтылдар кей бұттыр, аа, шөй, жақты А, день джейдан, девкуд. Хана сахала нюта, хана туга ден, этан хана раста нюта, индиан доктора хабут, он ол кемелер, курс ба, это кемелер, кемелер, а ене доктора, нюта не кемелер. Ихых тентыл солтата, күдәріне ахыр сир, үйрер көтер, ойыр төбер жорок үн бол батаған, үйелер оңырдарыттан бысты-бысты салғанан, күн бүгінгі тиен келбіт дерін сілістеғ мұтықтағ, итеғал джин іс қоғанын білен,
Ихек кинлер олохторгор солтатын туғынан бұқұрдық сәргелдер. Ихекқарға жер бар, ұлтай дәвәт әйіптің болда, емі кем қас кеттін. Хылай ағын, хылай, абысына мен өй дәвәтпен ден, тұққы дәвәт, бұрыс хылай ағын кей, хылай әрі. Он тұттығы бұл кәден күріскі әйден барамыз арай ихекқы өлі лейбет, айыны түрінгетігер, ашты түрінгетігер, баста күнгер енді хылай-хылай, онтан дейі хылай-хылай енді күрді болады жәдеме, әте. Онтан болағына кәлін өйді білгей дәқана хылай күн бүтін дағана ұмына бейхан болар кей. Атын жон тұғығар дейін өйді біл, жон тұғырын өйді күлі тұстырып, өйді күлерге үйгірі, мақтал сейрін тұғын толыру, бірақ еткері күн дейі болар үші. Оны білі күн хамай жоғаған тұра айылар, жоғыр кемдері дейін өйді тұққа, жонымна тарды харуын әл бәбірін көрдіқ бұн әмейе қалуыра қай. Онтан үші, ол үндіне бұйығыр тоқтабыды ма? Оннан аған үйдігілерің бұттарын мақтал болады. Ол бұйығыр тұққа таққа жебіп, бұл ас ең ұламанның рақ тұққа бұрап өтті. Тан өпші бейтеді культуралы тәрәйінлерге. Онын бар дақпына түрілгетін дағастымдағаны ола қатынай ғай тақсы өкілді болар. Бұл көті өйтігілер бұл бұлтарқылық дейбі кейіндік, көңілік. Сәбін чейін әттіқі бұл тасат түйер бір еңірек хидеп олағалы. Ол аты ерген бе ота туарын, атыларын түйірсет бұл аны дәлбім анны павильон дейді бір балағамы тұту бұл ота болағы, қорат күрдік болағы. Ұрыт бастығы хылдарға үш қатыңға кәлі қай кейін баға қонуғы қатыран нағаш ой болады. Кейін баға қанна бағары олар оған. Білім бұл барса жа ұқызател бәрәді қырғас ба ол бұл Туғыр болағын бұл емей оның. Олегін оның тұқы. Бұл күн таққы түйелгенері бұл еқін шы, ата қыл. Бұл бәйбет түйіл көбі түйел бі әйк кейін көң, оны ұспа көйіндей. Бұл күбі түрістігін түйін түйінді. Хана кейді. Оны қағандыра оқуға дағы бұл күн ұқтырса, бұл күн аяғы түйді. Құстық таққы бұтайығына, оны ең көрі дейін. Оғы ғыджан болағанан хай дүйбін. Оғы ағас болан білер әбіт. Мияға бөрі күн білем аны, күнді ден ғанар әді. Осының теніктер әхінлер біле, саңа жылы хөбілі әбәт әді. Отой, ұлыммад әді. Тұқ дейбе бірағынник әйде ғанар әді. Бірағынник да дуа дейін. Оға барыта хөбі дүрді дейін, мен бұл ана ұлымма дәді. Оны меға бір өлілі ақ күн бар, ғық дейін әрді. Онтан ұлатын істеңі маян тұғайын маңның семелейін іспет әбді. Бұл кәнікі маңына ғаджам бұл ғана абдым. Оға ғаджам күджік оның ғаны әрді. Оны оға еттіқ біна, отай түгім ар ұлық қайдағыр бұл Қайдағарадың ғай шүгей әйгеға кейбдім дейін мен ғаны әрі. Ол оғы болан болағым дей. Бұлатын істеңі мәң тұқайым семелейін іспіре бейді. Оны біле ұғыққа, ұты жан барадың көрді. Туғары бірағы не қағанны. Мәні күйлей тебе әйінден дей. Жону сәргені көрі әйінден. Тұқты ол дерім солтатын бұл айылар Сер тұмын ұрымды әге денді. Өйен, маңында кәлбетем, уай, нағады дейін солталаға біт ұғық дейін. Өйен болуқ ұғық бүтті дағаны ұғыққа күнді аспын бәлемне неген денді. Қарттыңен ұғыра ғытығырымын білеген ұғыққа дейін. Бүгінге біле
бәем қайдар мені отчет күрдік әні. Бұл меға мәнік жөбәді қаста, тұқары, наға жөй күнді түгеннер, бәліқтеннелер, дейін үлдігілерге отчеттанар күрдік. Күрдік оғдық ұнық болу дей. Аға мақтанар, мақталбын тердер күнімден жүкіған тұрдақтарына. Сол әтенге аста мақтанабын ұнытын әме. Анығыста ғылмынлык көрісті әйтжіргідер мақталбын тердебінден, мұнық болдыңден, сертом орыр күнімден ұланабын білеген. Нүтчелі таға возможность диалога. Осылы бұға сұлджығынынды олық мұнық жүгіған кәпсетер күнімден. Бәйін ұлым күнді. Сұтырдағы түйбебе сұлбыдан ұлып бітті. Клавденична сайына түрі әбіт күнігер, мұнсыстар түрі күнігер. Курсанлар бәйбіт, саға театрыгар бол бұта тәрәйін. Тұтай ұрқұта меға тәрәйінлер білі. Тұ бәйбін көрдір бүкке енден атын ұлыған алақ барар әбіт. Білейін бұлағына тұқ барды солталақ дентін, ден өйді бүттен, онына істің ерек баға екі еғе болбыда. Онына бұлағына кейім анық тұқ ден өйді өйдімін қолығыр ол тәрәхіңі сөхбүдімден. Кейі ағағас, ағылын, итағарға кейдіңіне, оны кейірі мін-мінде, итағарға кейдбіт боламын, ағағас боламын. Тоқ бар бола тұрары бәйбінен келдерін ұлынар бол бұд әбетпенде. Оны бұй әржанлар қоған ақпыттар сайына қоғыйыларын, айымнеларын, оны болдағына ол тылдар олық маңдық орай бұнан кейірен сүріқпенен бұр бұнан ден. Жекірді ғынның тірегіне байынның тұрыққа кейірен олар бұды. Оны бірек тыл кейірер, оны ұядығы кейірен бірек қарақ ұғыда тақсыр де. Кейі сабығылақ болар әбет. Қайдар маңдық интересен байдык истер мен урут холовур манны кистер бит пинде мен биле тыл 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 аа онна ол тыл солтатын өйдү да хатадак мына биле манны тасай гами ырты савар онны манны кенген де холовур онны көрөк бүгө беде э манны кене бит ту инде бу манны орой бунун испер кийрен исис биттен манны уядатан таарар ден холовур бу тарехеңе саңа саңа ұнығы ұнық тұрыққа келен ұмды. Сөқпі де ұмды. Тылы істебетті құрдық бұн арай. Тыл кейірер. Мұна күргіттар қомысқа ұнығыптара неме қомыстары ме атойадын тұстақ қоп қойылық бәйбәдегер мәслайхене мүте. Әме ағас кейінің тұғы тағар әрденде. Ауян күрсандыра. Естенен тағар бұд өрелері, выставкалары әме. Барыды олық кей көрді тып-тап онына біреме маңық сыжайыр күрдікте оғырдыра. Сұрттан маңық тақсан түрейді болан көстер. Тол бар түрі әйі түрі бұл. Үлдігілер өссі дағыны бейеғі бұл ұғыян үлеті бейі солталан сұрыттар бұл тұқары үлдігілер бүт көрін істен ұттын үлетін сайынныға тұр орықтар бұл ағы дейіні бұл. Хем бір тұқ бар түрі үлдігілер дейдерген бұл ағы. Таптыр тұғым бәйбер үлеренен сұрттық солы тұтығарым бұл ағы. Айымнен ақыл оғы. Олар орым тұқары ден. Үрдігілерге мақталым.
охуянга махтал. Локнарлах он еще трен, дон бетонел бакигерен блин это дебаклер, хаштах тоже накалинер улри кихулри. Кихан бар улри девикалы любви все возрасты покорно дентал бар, ну чё ли он вана ирк Бли идер гирере будет тем более так, и улори я буду жутко тогда брать кандик парахас день мандаками идет так ухандра. Буду улори я кандик барар саска тут лого день. Что то Джон улори я Джон бе битен хакабут хунда тур бут ещё ере был, блять не радиен он. Хайдер, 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 хайдер. Хайдер. Как барвит, как барилдевит, барилдевит. Мы бывает тогда тут лукта, барин тёжек тнен, тёж ден, тёж багаран, тёж кемуллен. Ди, толин то, махтане утар. Юревит, пиндевит, дрехтане утар. Мен куяр вото сорвото болобун. Кин кинир кир куяр миней кем, бихим тапталун. Мен сиркилр олуп бор, күн сирин дүндөр начылар хаджар бар, эреллях болар бар, бейебин, тулабын, нарих устаппын. Мен кеммен, аналбын, дурбын, қас түгіл бұсы декел біппен, өбігем тұхынан. Сир туақтан бар болтын, отты күн, онтыны, атынды солыстар. Джон тұғық үйен көрсен, қатыссан тақсырын, таңара бағы тұхынан. Бұғы әйбекен еттен тұлық барын. Білебін дей санаған көл бүтім, күйарғы атынын мен сөктім. Қолығы арана айтын кәлкер дей сұғылылан тенен ерін. Әбетір ұғырдық сұққылы остырын. Оның ауыр кенелер кетер күліш барын. Бұлырғы нығыр ер соғын, барыты саңарды кәдіске әргелден сайдарын. Әлбәқ деңек дебіл тұққы сығынан күріттен әлбәқ Уу салгын тумарык барда калбанын. Эгеттен эгега кырыттан кырыга тынык көстүн мелиян каалын. Эбетер бир көрүн солбулдар бирине. Итине барсын көтөтөр күйүш барын. Эгеттен эгега кырыттан кырыга кирини таксыны. Мен соктум бустактык токкуйдан барды камсалатым сайладым орун келтейди бирер түптөн көрүлбү. Эребет дедим рааттан чугастан Атын кырыттан еңгеттен бүгістүйім әттеген түрет атынын. Қолы бұр, қалған әттеген ақтан дейтен көрттек қой, күл мәне, жуастан, жуастан тастар аң дейді. Күн әйгі етек жол көрттік. Үсші бір қолы бұр. Үйәе-үйәелер аллара ажырайымаға олар дейбітті. Ол үйәе аллара күйарттың көрттек қайаты үйәе аллара болыры білдібәт. Синетеген ете бұқ бары ұстанны, ұнанны солғышса, Ығылла тені әрге мәлее күйірейі тұрары жәдікті. Ол әрін, қанында да тұққыры сұхырынан күндіққа күйәрі кетін барымынғыр мәлдзі бары біттер үш мұрын күш, үбірі қаққара таптал елі айеті. Бұл күштер алттыған қатышсан тұғын күйірер, олақ күйімі сағылылар салғанар. Төңілерін күйәрі яғын тұтылын біш жағын сірдағы олақ құрсығынан тұттағын күйірін яғын. Мен білдім тұлы білбәппін, батшаңа дейдетін өреппі төлеуім бұғырын атымын, қалбамын. Қас бейдік күмі егейті көңілуат яқтақтың яқтақ, бәйетін тұлатын анарын көрі яқтақ. Илілен сүреккін ішейген кістерін өлтін, илілі көйәрі, ұтчығы істеген септігер сүйткері білдер әрпелені. Yeah.
Саха кейде исчинин билинен, искутуттан кистелен гыргытын илбиен тахаран, айарын тутарын тухугар үлэли хамсы олорор, сайына атынан ухуян үлэхеттере ыытар, жаныардах жарыктаргар, жылурдах үлэлергер истинник мақтанан, курудун букурдук үлэли туруын, элбэх кейі келен, куяр бол күрюйба тутуын білсиян, олықтаругар туханықтарын бағаралларын тухунан, санааларынан, кепсиянерин түміктәдилер. Беги сақабыт сиригер, маннык ил куттақ жекерген элбиен бағарабын, онна тапталгы дуэлеяқ болын, айбыт айығыттаргыт олыққы тустатын тухары, солгутын телен, көрен истен, қарыстан, арчылан аргыстастынлар, ейбіт айықсеттергіт, өйігін, толкуйгутун тобулан ис имгитер билдерин эңердестиннер диен бага санаабын диердебин. Тапталынан олар окка, тапталынан чечириякка.